Lo baca Pak tafsire'na gurutta Kali Sidenreng, karena saya mondok di Benteng, pesantren Benteng. Ubacai tafsire'na Kiai Muin Kali Sidenreng, tafsir Bugis, ternyata nasa gurutta iyaro yasengnge setang dua rupanna. Dua parupanna. Nomoro siddi engka yasengnge setang tongeng-tongeng, de napaita mata. Yang kedua engka yasengnge setang malino. Rupa tau tapi massipa setang. Namo ibacang apa Ayatul Kursi de to namadde. Iye ko setang de napita pakkita mata, ibacang Ayatul Kursi, teddeng itu lah, madde iye tu, de nadeppe. Tapi engka setang malino nasa gurutta namo ibacang Ayatul Kursi de to nakedo. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam Al-Quranul Karim, engka tu Pak dua asenna Puang Allah Ta'ala selalu berdampingan. Engka dua asenna Pak Puang Allah Ta'ala selalu berdampingan, aga ero? Nomoro siddi Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Nabaca Ibu Imam nangnge suratul Fatihah. Kedua nabaca nangnge ero. Setiap satu rakaatnya, nabaca Ibu Imam, "Bismillahirrahmanirrahim." Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Berdampingan apa iya asenna Puang Allah Ta'ala. Nateppu sinangnge ayat selanjutnya, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim." Jadi iya asenna Puang Allah Ta'ala, Pak, berdampingan tomatoakku yengke namasei Puang Allah Ta'ala. Jadi iyaro sipa'na Ar-Rahman tomatoakku yengke hadere, itu artinya pengasih. Allah Maha Pengasih. Aga bettuanna jamaah yang dimuliakan oleh Allah, asenna Puang Allah Ta'ala Ar-Rahman itu bermakna بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Makurang semangat mopi cedde. Tambai-tambai gasna. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullah. Innallaha khabirun bima ta'malun. Wa qala aidan, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Wa qala aidan, bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Sininna tomatoa malebbi engke hadere, sininna ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala, sidang jamaah maghrib, terkhusus tuan rumah Ahlul Bait, segenap pengurus tim Armada Safari Salat Berjamaah Kabupaten Pinrang yang insya Allah pada malam hari ini kita semuanya dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama launi mai, nato pada engkaki simata ipaddarari, ipattugengkengi sukkuru marajata lao ri Puangnge. Nasaba ri lalenna iye wettuewe, engkata nawere Puang Allah Ta'ala pole ri siage eganna pappinyameng, pole ri siage eganna nikmatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pole ri pappinyameng engkae naweringi Puang Allah Ta'ala ko ri atanna, iyapa namatanre pappenyamenna Puang Allah Ta'ala ko siddi atanna. Narekko iyaro pappenyamengnge engkae naweringi Puang Allah Ta'ala, ipakei, ipakkegunai ko ri tujunna decengnge, ko ripakkegunai ko ri tujunna amala'e, maka matanre angke'na pappenyamenna Puang Allah Ta'ala ko ridi. Sibalikenna, narekko engka atanna Puang Allah Ta'ala tungke-tungke wettu narasakangngi pabberena pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, bahkan dia yakin makkeda iye pappenyamengnge pole ko ri Puang Allah Ta'ala, naiyakiya de napakkegunai pappenyamengnge ko ri tujunna amala madecengnge. Justru iyaro pappenyamenna Puang Allah Ta'ala dia gunakan kepada kemaksiatan atau dosa, maka kenikmatan itu yang asalnya dari Allah akan berubah menjadi azab, mancajiwi paccallang ko ri sesena Puang Allah Ta'ala. "Wala in kafartum inna adzabi lasyadid." Iyaro pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, tomatoakku iyengke hadere, engka dua bentukna. Nomoro siddi, engka pappenyamenna Puang Allah Ta'ala sifatnya material. Nita pakkita mata, dia nampak, weddingngi nangnge irekeng, weddingngi irita, tomatoakku iyengke hadir, itu adalah nikmat yang sifatnya material, pita pakkita mata. Yang kedua, engka pappenyamenna Puang Allah Ta'ala yang sifatnya non material. Iya de napita pakkita mata, tapi kita merasakan. Aga iyaro pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, nita pakkita mata, termasuk waramparang, termasuk ni dui, bola, galung, dara, pangimpang, wija-wija, lakkai, baine, semua itu adalah nikmat material. Nita pakkita mata, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yang kedua, nikmat yang sifatnya non material, de nita pakkita mata, naiyaki irasakan. Dan ini rata-rata nikmat yang sifatnya non material ini, iye de nita pakkita mata, rata-rata matanre angka'na, naiye pappenyameng iye pitae pakkita mata, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga na iyaro pappenyamenna Puang Allah Ta'ala de nita pakkita mata matanre angka'na, termasuk kesempatan, Bapak Ibu sekalian. Ye, kesempatan, tidak semua orang mendapatkan kesempatan seperti kita, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wedding jaji, Pak, pole tekko galunna matekko, lisu nange dio, kemudian akkoni yolona talpisinna. Kita, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tim Armada Safari diberikan kesempatan oleh Allah. Poleki nange ko jama-jama linota, poleki ko galutta masappa dalle halala. Loki dio ipakanjaki paketa tu mawangi-wangi, kita menuju ke masjid ini, itu adalah nikmat kesempatan. Matanre angka'na dena iye maneng, Bapak Ibu sekalian. Agapi nikmat yang sifatnya non material, de napita pakkita mata tapi irasakan matanre angka'na. Aga iyaro pappenyameng adisingengnge, tomatoakku iyengke namasiwi Puang Allah Ta'ala. Matanre ladde angka'na iye. Magai, wedding jaji silessureng saletta melo massafari pada idi, melo mappangajiang pada idi, tapi dia terbaring di rumah sakit, de nulle marigagae, tomatoakku iyengke hadir, maddekke impusse, de nulle marigaga, lumpu ajena nakenna sero, tomatoakku iyengke namasiwi Puang Allah Ta'ala. Agapi pappenyameng wettu yaregga umuru tau mateppi engke hadir. Ye, matanre tu angkana ye. Mage Bapak Ibu sekalian, orang yang menggunakan umurnya untuk ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka iyaro umuru'na mancaji barakka maraja ku ri sesena Puang Allah Ta'ala, nasaba mega tau Bapak Ibu sekalian dipanjangkan umurnya oleh Allah, tapi tidak bertambah keimanannya kepada Allah, de'na tatamba amalakna, justru semakin buruk iyaro denre amalakna, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Sidang jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye melo'e riala ko ri tujunna ye denre'e, passappi wettue ko ri tujunna ye pangajiatta e, tim Armada Safari Kabupaten Pinrang ini, iyanaritu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan jalan salat dan berkurban. Nasaba macawe ni malleppa tau e, Pak, jadi iya yakka e. Ye, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam Al-Quran, tomatoakku yang ke hadire, tepatnya di dalam surah Ar-Rahman. Ye, ri lalenna iyaro surah Ar-Rahman, tomatoakku yang ke namase Puang Allah Ta'ala, napakkannessai siddi ayatna Puang Allah Ta'ala. Aga iyaro, Pak? Ada satu ayat yang sering diulang-ulang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko laba ita siddi ayat, ta dua ayat, kita tetap mengucapkan lagi ayat selanjutnya. Tuli makkoli-koling iyaro aga iyae. Aga iyaro, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Napakoling iyaro Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Saya tanya ibu-ibu, oh ibu-ibu, de toto cakkaruddu. Oh, alhamdulillah. Ibu-ibu ada yang tahu, kasiaga napakoling nangnge "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban" dalam surah Ar-Rahman, Bu? Berapa kali? Engkaga missengngi? Kasiaga, Bu? Yeko degaga ibu-ibu e, bapak e nanangnge mette. Kasiaga, Pak? Pak Imam, berapa kali? 31 kali. Ye. Ka-31 napakoli Puang Allah Ta'ala, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Nikmat Tuhanmu yang manakah engkau dustakan, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna kitta'na Ibnu Katsir, Bapak Ibu sekalian, tafsir Ibnu Katsir, najelaskangngi gurutta makkeda, iye ko engka ayat ko ri lalenna Akorangnge, tuli napakolingi Puang Allah Ta'ala, Allah ulang itu ayat itu, dua kali, tiga kali, empat kali, seterusnya, naulangi Puang Allah Ta'ala. Makkedai gurutta ko tafsirna Ibnu Katsir, itu adalah kalimat penegasan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penegasan, Pak. Muncul pertanyaannya, siapakah yang ditegaskan dan ditanya oleh Allah, "Nikmat Tuhanmu yang manakah engkau dustakan?" kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata makkedai gurutta Ibnu Katsir dalam tafsirnya Ibnu Katsir, ternyata yang ditanya adalah dua hal. Niga iyaro, Pak? Nomoro siddi jingnge. Nomoro dua rupa tauwe. Mage pa nakkutana Puang Allah Ta'ala ko rupa jingnge sibawa ko rupa tauwe, nasaba iyena dua nangnge makhlukna Puang Allah Ta'ala mega ladde tau takkalupa. Banyak nangnge, mega nangnge rupa tau, dia lupa kepada nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk idi rupa tauwe. Makkeda metti Puang Allah Ta'ala, "Qalilan ma tashkurun." Cedde laddemi je tu ripallawangenna atakku nasa Puang Allah Ta'ala sukkuru. Cedde laddemi, Pak, rupa tau sukkuru. Ye. Yang kedua, Pak, Allah pertegas kepada jin. Jadi, ero, Pak, jingnge, ternyata jin itu memiliki kehidupan seperti kita ini. Lainni, Pak, alanna. Ye, jin itu memiliki kehidupan. Ada jin kafir, ada namanya jin Islam. Ye, Pak, makkotoro rupa tauwe, engka kafir, engka tu mateppe ko ri Puang Allah Ta'ala. Ternyata jamaah dimuliakan oleh Allah, engka biasa tanaika, "Pak Ustaz, aga bedana jingnge, iblis, dan syaitan?" Nasaba engka maneng, Pak, asenna iye tellu agaga ko ri lalenna Akorang. Ada jin, laingngi nangnge bettuanna. Ada iblis, laittu nangnge bettuanna. Ada juga syaitan. Jin adalah salah satu makhluk yang diciptakan oleh Allah, bersumber dari api. Pole ko ri apie iciptakan ko ri Puang Allah Ta'ala, tau mateppu engke hadir. Ada yang beriman kepada Allah, ada juga yang ingkar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang ingkar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaro ritellae iblis. Jadi iblis itu, Pak, dia berasal dari kelompok jin, tapi dia pembangkang, dia melanggar perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin." Wettunna pa isuro suju asenna iblis, okko ri Nabi Adam, de'na melo suju, sehingga dia dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga adalah setan. Ternyata iyaro setan, Bapak Ibu sekalian, itulah yang membisikkan hati manusia untuk melenceng dari agama Allah. Aga bettuanna, Pak? Ternyata setan itu boleh berasal dari kalangan jin, boleh juga berasal dari kalangan manusia. Lo baca, Pak, tafsire'na gurutta Kali Sidenreng, karena saya mondok di Benteng, pesantren Benteng. Ubacai tafsire'na Kiai Muin Kali Sidenreng, tafsir Bugis. Ternyata nasa gurutta, iyaro yasengnge seta dua rupanna. Dua, Pak, rupanna. Nomoro siddi engka yasengnge seta tongeng-tongeng, de' napaita mata. Yang kedua engka yasengnge seta malino. Rupa tau tapi massipa setang. Namo ibacang, Pak, Ayatul Kursi de' to namadde. Iye ko setang de' napita pakkita mata, ibacang Ayatul Kursi, taddengi itulah, madde iye tu, de' naddeppe. Tapi engka setang malino nasa gurutta namo ibacang Ayatul Kursi de' to nakedo. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam Al-Quranul Karim, engka tu, Pak, dua asenna Puang Allah Ta'ala selalu berdampingan. Engka dua asenna, Pak, Puang Allah Ta'ala selalu berdampingan, aga ero? Nomoro siddi Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Nabaca Ibu Imanang suratul Fatihah. Kedua nabaca nang ero. Setiap satu rakaatnya, nabaca Ibu Imang, "Bismillahirrahmanirrahim." Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Berdampingan, Pak, iya asenna Puang Allah Ta'ala. Nateppu sinangnge ayat selanjutnya, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim." Jadi iya asenna Puang Allah Ta'ala, Pak, berdampingan tomatoakku yengke namasei Puang Allah Ta'ala. Jadi iyaro sipa'na Ar-Rahman tomatoakku yengke hadere, itu artinya pengasih. Allah Maha Pengasih. Aga bettuanna, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, asenna Puang Allah Ta'ala Ar-Rahman itu bermakna universal, umum, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga bettuangenna iyaro Puang Allah Ta'ala, Ar-Rahmannya itu napallebbangngi ko ri sininna olokolo'e, ko ri sininna rupa tauwe, ko ri sininna taneng-tanengengnge, degaga napasilaingeng Puang Allah Ta'ala. Jadi, aga contona, Pak? Dalle, rezeki. Jadi, iyaro sipa'na Puang Allah Ta'ala Ar-Rahman, dalle'na Puang Allah Ta'ala napallebbangngi, namo tau kapere'e natuju to. Namo nangnge tau mateppe'e natuju to, olokolo'e natuju to, aga sanna taneng-tanengnge natuju to, bahkan sininna olokolo'e ku ri lalenna tasi'e najami maneng Puang Allah Ta'ala dalle'na tau malebbi'e hadere. Jaji aja moto bata-bata, Bapak Ibu sekalian, mengenai rezeki pemberian Allah. Mage, Pak, de'na mungkin tattukara dalle'ta sibawa dalle'na tauwe. Namo, Pak, tuda-tudami, de' tasalai onrotta, yeko dalle'ta, tette iyaro dalle'ta lokko idi. Tidak mungkin berganti rezeki kita, Bapak Ibu sekalian, dengan rezeki orang lain. Tapi mega tau makkukkuewe, manessa tanae dalle'na, makkuraga mopi supaya lette iyaro denre pakkenyamengnge ko ri alena tau matalmingki hadere, padahal tanae dalle'na. Ye. Makanya jamaah yang dimuliakan oleh Allah, bennengnge Puang Allah Ta'ala mapittei makkada iya nomoro siddi sogi masija. Nulle kapang, Pak, iya ko makkeda Puang Allah Ta'ala napittei makkada usahana tauwe akkaresona mawatanna pa tauwe nappa sogi, Pak. Nomoro siddi tukang batue nangnge sogi. Nomoro siddi, Pak. Aga parakka semmengngi sibawa parakka gabae. Alena nomoro siddi nangnge, aga sanne, sogi, nasaba magai, makarejji wang jama-jamanna. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi de' tau matoakku yengke hadere, engka tau tudang-tudang, akkomi bolana, engka bali bolana bawangngi palakko iti. Engka bawangngi nangnge palakko manu, nabawangngi martabak, tanae alena, Pak, makkaresoi, tanae duina napake, bali bolana mantarakengngi langsung ko alena, dalle'na iyaro, Pak. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian tuli ki hadere, yang kedua, sifat Ar-Rahimnya Allah. Nangnge iyaro Ar-Rahman bersifat universal, umum. Iya to sifat Ar-Rahimnya Allah bersifat khusus, absolut. Aga bettuanna, Pak? Iyatu Ar-Rahimna Puang Allah Ta'ala, dena iya maneng rupa tauwe iwarengngi kuri Puang Allah Ta'ala. Nigami, Pak, tau iwarengngi Ar-Rahimna Puang Allah Ta'ala, tau mateppe'e mi bawang engkae teppe' kuri lalenna atinna, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga contohnya, Pak? Hidayah. Petunjukna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tau mateppe' iye kena masi Puang Allah Ta'ala. Magai tau mateppe' iye ke hadere? Iyetu hidayah maka soli, maka tanre angkana yasengnge hidayah petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala tau mateppe' iye ke hadere. Magai, Bapak Ibu sekalian, hidayah itu dena ibalu ko pasana Pinrang. Hidayah itu dena ibalu ko wiri lalengnge. Hidayah itu mahal, Pak. Appatironna Puang Allah Ta'ala, nawerengngi Puang Allah Ta'ala cenningeng ati, tasalai cinampa beneta, tasalaiwi bolata, jama-jama linota, to hadere massapari ko Bapak Ibu sekalian, itu karena adanya hidayah, petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, engka tu dua pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, nawanti-wanti Nabitta, Pak. Makkeda hadisna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ni'matani maghbunun fihi katsirun minan nas, as-sihhatu wal faragh." Makkeda Nabitta, engka tu dua pappenyameng iwerengko tau linoe, ko rupa tauwe. Nasa Nabitta mega ladda tau takkalupa, Bapak Ibu sekalian. Aga iyaro nomoro siddi iyanaritu adisingengnge tau mateppe' iye kena masiwi Puang Allah Ta'ala. Boe, talliwo tanrena angkana iye, Bapak Ibu sekalian. Adisingetta tau mateppe' iye ke hadir luar biasa. Mage, Bapak Ibu sekalian, makkedai gurutta almarhum almaghfurlah, alena gurutta Sanusi Baco, mantan Ketua MUI Sulawesi Selatan, makkedai gurutta Sanusi Baco, salah satu mahkota yang sangat besar, iya engkae maddekke ko ri watakkalena rupa tauwe, de nagaga kalai yasengnge mahkota adisingeng tau mateppe' iye ke hadere. Meloki maga, namo maga eganna duita, namo maga eganna waramparatta, namo maga sogita, iye ko to malasa, Bapak Ibu sekalian, pada salama. Namo maga eganna waramparatta, iye nadapi tasiminggue menreki si Makassar cuci darah. Iya. Makanya jamaah yang dimuliakan ini, nikmat sehat yang luar biasa. Makanya iya pernah rasakan ite kanja'na yasengnge adisingeng. Malasa pi matu tau mateppe' iye ke nammasiwi Puang Allah Ta'ala. Yang kedua adalah nikmat kesempatan. Eganna silessuretta, Bu, Pak, ri lalenna ko kibburu'e makkukkuewe, seandainna Pak titai, ai dena tu melo mellai sempajatta, tuli meloni lo mabbere jama, tuli meloni massapari, Pak. Seandainna titai te makkukkue ko ri lalenna kibburu'e, makkagora tauwe, Pak, ko ri lalenna kibburu'e makkukkuewe, dia berdoa kepada Allah, "Eh Puang, qala rabbirji'un, qala rabbirji'un la'alli a'mal salihan fima tarak." Eh Puang, tapalisuka jolo kasi cinampa ko lino, engkaro kasi bolaku makanangnge loppo usalaiye, engkaro galukku makanangnge laongnge, tawerengnga kesempatan untuk lisu, pigau'i nangnge iyaro passurotta Puang, mena massempajang, melona massidekka. Tapi degaga laleng tau mateppe' iye ke nammasiwi Puang Allah Ta'ala. Jadi kesempatan ini berharga sekali, Bapak Ibu sekalian. Pertahankan, Pak. Tim Armada Safari, salat berjamaah Kabupaten Pinrang. Namo cedde'mi. Aja to makkeda megana, Pak. Namo cedde'mi, Pak, istiqomah. Sampai datangnya ajal menjemput, Bapak Ibu sekalian. Pergunakan kesempatan waktu ini. To sipulung-pulung untuk bicara agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tau mateppe' iye ke hadir. Selanjutnya, makanya, iye ko malasai tauwe, Pak. Oi, Bu. Oi, Bu. Engkaga keluargata malasa, Bu? Engka keluargata malasa, Pak? Engka. Engka bali bolata malasa. Iye ko malasai tauwe, Pak, engka metto malaika nangnge. Engka pa malaika lokko ri tau malasae, tau mateppe' iye ke hadere. Malaikat pertama, loi ko atanna Puang Allah Ta'ala ero malasae. Allah mengangkat kekuatan yang ada pada dirinya. Iye ko malasai tauwe, Pak, passangkani jagomu. Galakna tauwe, Pak, maggalung, alena dompengi mahetto-hetto nangnge galunna. Iye ko malasai tauwe, Pak, KO iye tu. De nulle marigaga, Pak. Karena kenapa? Allah mengangkat, mencabut kekuatan yang ada pada dirinya, de nulle marigaga. Yang kedua, jamaah dimuliakan oleh Allah. Malaikat yang kedua, "Eh, malaikatku, loko ri atakku, angkat, cabut." Akko ri agang senna tappana, cahaya yang ada pada mukanya. Makanya, Pak, iyako malasai tauwe, mawia tappana. Iye, yang ketiga, malaikat yang ketiga datang kepada orang yang sakit. Eh, malaikatku, loko ko ri atakku ro malasae. Akkai iyaro denre lunra'na anrewe sibawa inungengnge, tamaekko ri lalenna tigerro'na, Bapak Ibu sekalian. Makanya iyako malasai tauwe, Pak, martabak tapalennekang iye de najampangi. Bakso tapalennekangi, pisang goreng, nangnge nasi goreng, de najampangi, jamaah dimuliakan oleh Allah. Saya tanya dulu ibu-ibu, oi ibu-ibu, oi ibu-ibu, biasa ki mita tau malasa, Bu? Biasa ki loko rumah sakit? Utanaiki, iya ko loki ko rumah sakit, aga tabawangi nangnge tau malasa? Ateki beppa, biskuit. Utanaiki, Bu, iya ko tabawangngi biskuit nang iyaro tau malasae, beppa tau malasae, diga cappuri? Pangonronna atau tau malasae? Ha? Pangonronna atau malasae? Pangonronna. Makkedaka iya, tanena bawa pangonronna cappuri, Pak. Namo iya matodangngi bawa beppa, de namato ganrusu manrei. Magai, degaga kasi wedding napalenneka keluargana tau malasae kede, ammase-mase Pung Aji. Jamaah takziah, jamaah pengajian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, iya ko meloki mancaji sogi naseng panritata, siddi bawang kuncinna, Pak. Utanaiki bapak-bapak, melo manengngi sogi, Pak? Ibu-ibu, melo manengngi sogi, Ibu? Ternyata naseng panritata siddi bawang kuncinna iko melo mancaji sogi. Nomoro siddi naseng gurutta, ancajiki tau sukkuru. Mancaji sogiki, Pak. Ya, mage jamaah dimuliakan oleh Allah, engka siddi kissana, Bapak Ibu sekalian, iyaro Nabi Musa alaihissalam, iyaro Nabi Musa alaihissalam didatangi dua kaumnya. Engka nangnge kaumna dua Nabi Musa, laoi mangolo ko Nabi Musa. Nomoro siddi, Bapak Ibu sekalian, kaumnya tau kaminang kasi-asi. Degaga waramparanna, degaga nangnge nabolai. Onro kasi-asinna iyaro nangnge umma'na nangnge Nabi Musa, Pak, laoi mangolo sope-sope wajajunna. De nasope-sope bawa wajajunna, awwa-awwa nangnge wajajunna, berantakang wilo'na, de namakanja penampilanna. Aga nalao nangnge ko Nabi Musa, laoi ko Nabi Musa, "Hai Musa, engkau diberikan kelebihan oleh Allah, weddikko langsung mabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala. Engkau adalah Khalilullah, weddikko mabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala." Makkedai iyaro, Pak, tau kasi-asie, tau peddi ladde, "He Musa, cauna iya mancaji tau peddi, napandang enteng te." Jadi iyetu te, Pak, Bu. Iyepa biasa nangnge najellingi. Iyepa nitaki, Pak. Iyepa nakkeda, "We, sappo," iye ko engka nangnge waramparatta. Iyepa namaddeppe tauwe, Pak, iye ko sogiki. Wettutta kasi-asi, Pak, de najellingi tauwe. Tapi iye ko menre, Pak, daleta, menreki nangnge asogiretta, makkeda maneng te, "We, sappoku, we, sappisekku." Mangaku maneng tae, Pak. Makkeda iyaro nangnge umma'na Nabi Musa, "Cauna nangnge kasi-asi, padangngi Puang Allah Ta'ala, laoko jolo mallaporo, padangngi Puang Allah Ta'ala, hai Musa, makkeda engkero umma'mu kasi-asi ladde, cauni kasi-asi, aga wedding mupigau, namasijaka sogi." Laoni nangnge Nabi Musa mabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala. Makkedai Nabi Musa, "Ya Allah, engkegaro kasi nangnge umma'ku meloi kasi mancaji tau sogi, aga cara naweddingi sogi masija, ya Allah?" Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Podangngi itu umma'mu, siddi nabawa mujama, paegaiwi sukkuru'mu ko ri Puang Allah Ta'ala." Lisui, Pak, Nabi Musa, napadangngi nangnge iyaro tau kasi-asi ladde'e, sope-sope wajajunna, berantakan nangnge lua'na. Makkedai Puakku, makkedai Nabi Musa, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Nasuroka podakko, iyako meloko mancaji tau sogi, paegaiwi sukkuru'mu ko ri Puang Allah Ta'ala." Aga kajadiang, Pak? Iyaro nangnge tau kasi-asie maccempa tappana, massulepa tappana. De natarimai, Pak. Gabaratan. Makkeda, "Eh Musa, mainga-maingako cedde. Eh Musa, tanae bangsanaku iya mancaji tau sukkuru. Engkero tau mega waramparangnge, iyaro musuro sukkuru. Tassala laddei puammu. Manaka iya musuro sukkuru na iya degaga waramparakku?" Kabaratangi, Pak, de natarima sarana Nabi Musa, maddei, maddei. Nomoro dua, Bapak Ibu sekalian, umma'na Nabi Musa. Yang kedua, mangoloi ke Nabi Musa, iyaro nomoro dua tau sogi ladde tosi. Maega waramparanna, Pak. Loi mangolo ko Nabi Musa, napodangngi Nabi Musa, kada, "Eh Musa, pekkoi carana iye denre e, naweddingnga mancaji tau kasi-asi? Sibalikang to iya. Iyaro nangnge nomoro siddi melo mancaji tau sogi, iyaro tau sogi melo mancaji tau kasi-asi. Makkutana Nabi Musa, maga tosi melo mancaji tau kasi-asi, na mega tu waramparammu sogino. Dega to ko tau sogi, maka kinyameng akkatuwongetta. Makkedai iyaro nangnge tau sogi, "E Musa, wakkitaurengngi nasabari waramparakku, wakkitaurengngi nasabari asogirakku, utakkalupa matu nagala-galaka waramparakku untuk massompaku ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Padangngi nangnge Puang, padangngi. Loi nangnge Nabi Musa, podangngi Puang Allah Ta'ala, "Ya Allah, engkero ummakku, engkero ummakku nangnge sogi ladda kasi." Pekkoi billaui tangga apa, pekkoi carana nawedding mancaji kasi-asi. Makkedai nangnge Puang Allah Ta'ala, "Poda bawanni iyaro nangnge atammu, ummakmu, pajaiwi sukkuru ko ri Puang Allah Ta'ala, pappisaui sukkuru'e." Napadangngi, Pak, loni nangnge Nabi Musa, napadangngi ro nangnge tau sogi ladde, kada, makkedani nangnge puakku, purani ulaporo, makkeda carana nasa Puang Allah Ta'ala, iya ko melo ko nangnge mancaji kasi-asi masija, makkedai Puang Allah Ta'ala, pajaiwi sukkuru masija. Kabarata to pai. Kabaratangi, Pak, iya tau sogie. Makkedai nangnge iyaro tau sogie, "E Musa, mainge-mainge ko cedde iko. Degaga lalenna de to sukkuru ko ri Puang Allah Ta'ala. Sala iye tu, ko de to sukkuru ko ri Puang Allah Ta'ala, de nawedding de to sukkuru. Magai Puang Allah Ta'ala malengnga mata pakkita upake makkareso. Nawerengnga Puang Allah Ta'ala lima nangnge sukku napake makkareso. Upake jokka ajeku nangnge. We, de najaji Musa, de to sukkuru ko ri Puang Allah Ta'ala." Lisui, Pak, iyaro, de natarima sarana Nabi Musa. Jadi tuli sukkurui. Aga kajadiang, Pak, de nasiaga ittana, de pada genna suleng, siruntu mana ku tengngana lalengngi iyaro nangnge dua tau, tau kasi-asi ladda sibawa tau sogi ladda. Aga kajadiang, Pak? Iyaro nangnge tau kasi-asie, nasaba de namelo sukkuru ko ri Puang Allah Ta'ala, de namelo tarima sarana Nabi Musa, pene tattambai kasi-asinna, leggani wajajunna, iyaro nangnge sope-sope mo. Taddeni wajajunna, deni gaga, tattambai kasi-asinna. Iyaro nomoro dua, iyaro sogie, Bapak Ibu sekalian, tau sogie siruntu sinang Nabi Musa, de nengka napaja sukkuru ko ri Puang Allah Ta'ala, aga napodang Nabi Musa, "E Musa, bekkoi je carana, natuli tattambai je waramparakku, tuli malagga-lagga iya sugirakku." Nasaba magai, makkedai Nabi Musa, "Tuli engka ko sukkuru ko ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Bapak Ibu sekalian, selanjutnya, tamani, sekitar ada sekitar 10 menit ke depan, carana sukkuru atanna Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, pole ri pappenyamenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nawerengngi, nasuroki Puang Allah Ta'ala aga naseng, "Bismillahirrahmanirrahim, inna a'tainakal kautsar." Puangnge pappodangngi iye, "Sesungguhnya Kami," kata Allah, "memberikan engkau Muhammad, memberikan kamu nikmat yang begitu banyak." Jadi Al-Kautsar itu, Pak, nikmat yang banyak. Jadi pura nawerengngi Puang Allah Ta'ala pappenyameng taliwa eganna naseng Puang Allah Ta'ala. Carata pasukkurukiwi iyaro denre pabberena pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, dua laleng nawerengngi agamata. Makkedaiwi dangi lanjutanna aya'e, "Fasalli li rabbika wanhar," dirikan salat dan berkurban naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyeko runtuki, Pak, dalle, nawerengngi Puang Allah Ta'ala pappenyameng, baik materi, non materi. Tapake iyaro pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, aja to takkalupa untuk de to massompa, sujuki, tapigau iya sengnge sempajang, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka biasa, Pak, utanai tomatoa, mattaksiaka. Pak, iyaro naseng iya, Pak Ustaz, magi ji na depa gaga kedo ko ri lalenna atikku, na depa utama mabbere jama. Depa namacenning atikku, Pak Ustaz, depi gaga metto ko ri lalenna atikku, de utama mabbere jama. Padahal iyaro tomatoae, Pak, iyako iti pakkita mata, engka manenni suratna malaikal maut ko takkadena. Aga surat mana malaikal maut, Pak? Iyako engkani mubba iye, mainga-maingani. Aga iyaro nomoro siddi suratna malaikal maut? Iyako lisuki ku bolata, talegga songkota, taccamming-camming, namapute wilotta, suratna Puang Allah Ta'ala itu. Aga pi suratna, Pak, malaikal maut? Iyana kabur pakkitatta, Bapak Ibu sekalian, suratna to itu malaikal maut. Aga pi mataru-taruni loccidie, mapeddi manenni watakkalewe. Engka manenni suratna malaikal maut, Bapak Ibu sekalian. Makkedai hadisna Nabitta dalam hadis riwayat Bukhari, makkedai Nabitta, "A'sarallahu ila imrin akhkhara ajalahu hatta balaga sittina sana." Makkedai Nabitta, Pak, Genne'ni tu pappangajana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye ko engka tau ilamperi umuru'na, nadapi umuru'na 60 taung, Bapak Ibu sekalian. Ibu-ibu di sini sudah ada umurnya yang 60 tahun. Engkana, Pak, megani. Megani. Iye ko nadapi tauwe, Pak, umuru'na 60 taung nasa Nabitta, nasuroni nangnge panritata makkada, "Allappessanni linomu perlahan, angolo nokko ri akhera'mu nasaba magai, macawe'ni melo inguji, naiya bokorie lino tau matokku iyengkena masewi Puang Allah Ta'ala." Makanya, Pak, iye ko magala-gala mupi tau matokku nangnge tetto ko munrinna Pu Imang, mabbere jama ko munrinna Pu Imang, takkuragai tetto mabbere jama ko munrinna Pu Imang, Pak. Nasaba magai, engka matu nengka wettu, epponi yolona Pu Imang monro. Iye kokkoni yolona Pu Imang monro, nappaki melo massempajang pada salatang. Magai, idi mani melo yassempajang. Jadi cara kita mensyukuri nikmat Allah, tapakanjaki sempajatta, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye, aja takkalupa, aja nasabari sibuki nangi lallu lino, na de tu massempajang, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, cara kita mensyukuri nikmat Allah, iyanaritu makkaroba, Bapak Ibu sekalian. Nanti 10 Zulhijjah, 11 Zulhijjah, 12 Zulhijjah, 13 Zulhijjah, 3 hari setelah Lebaran Idul Adha, itu namanya hari tasyrik, nelorengngi nangnge umma'na Nabitta, to makkaroba, to matakku engkena masewi Puang Allah Ta'ala. Apa hukum daripada kurban, Bapak Ibu sekalian? Menurut jumhur ulama, mayoritas ulama, hukum daripada berkurban itu adalah sunnah muakkadah. Siddi bawa, Pak, mazhab yang paling tua itu, yasengnge Abu Hanifah, mazhabna bawang Abu Hanifah makkada wajib makkaroba dangnge tauwe. Tiga mazhab, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal, sepakat tiga ulama ini, jumhur ulama mengatakan hukum kurban itu adalah sunnah muakkadah. Yasengnge sunnah muakkadah, Pak, siseng meni jongka ko addengnge, adde paccappura siseng meni nangnge malangka, lettu toni, Bapak Ibu sekalian. Begitu juga siseng meni jongka, yasengnge akkarobang siseng meni jongka nappa mancaji perintah wajib. Kepada siapakah diutarakan itu, tau malemmiki hadere? Ri sesena orang yang diberikan kelebihan harta, kelapangan rezeki oleh Allah. Makanya, Pak, nawanti-wanti umma'na Nabitta, bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naancangi umma'na, iya ko engka tau iwere dalle, ipenre dalle nako ri Puang Allah Ta'ala, kelebihan harta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, na de nakkaroba, Pak, nancangi Nabitta ku ri lalenna haddesanna, hadis riwayat Imam Ahmad. Makkeda haddesanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man kana lahu sa'atun fala yudhhi fala yaqrabanna musallana." Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau iwerengngi kelapangan rezeki, kelebihan harta oleh Allah, dia sebenarnya sudah mampu, tapi de nakkaroba, tau matoppi engka hadere. Makkeda Nabitta, "Fala yaqrabanna musallana." Podangngi nangnge iyatu tauwe, aja nanaddepperi onrong sujukku masigi'e, naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Bae, bahaya tu pale, Pak. Iye ko de tu makkaroba tu mampu. Muncul pertanyaan, kega yaseng mampu? Makkutana, kega yaseng mampu? Ternyata jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka biasa makkeda, "Mampu gaji ero, Pak Ustaz?" Iye ko pappelo i tau. Natujuni gaji, mampu karoba iyaro ko pappelo ladda i tau. Biasa pappelo e di, taddampoi ga pappelo e. Iye. Iye ko pappelo i tau e, Pak, melli pelo 25 sebbu sibukku ranna sessoe. 25 sebbu, takali iyaro 25 sebbu sitaung. Siaga iyaro essona sitaung? 365 essona. Jadi 25.000 ellinna pelo e sesso, takali iyaro ellinna pelo ta 25 sebbu, takaliwi 365, siaga da lolongeng, Pak? 10 juta lebbi. Siaga nangnge ko Pinrangnge ko makkarobai tauwe, Pak? 2.300.000, 2.500.000. Jadi ero pappelo e mampu ni sebenarna, nakenna ni. Masa tulle melli nangnge pas pelo e 25 sebbu. Iko tatabung iyaro 25 sebbu takali nangnge 365 taung, 10 juta sipulung iyaro pangelli pelo e. Malebina da, nadapi 2 taung. Iya. Makanya, Pak, taddampengi ka maraja. Iyaro, Pak, ko esso alleppereng, taddampengi ka maraja, iya. Iyaro ko esso allepperengngi, Pak, onro. Megana tau de dakkaroba, Pak, magai, iyaro ko esso allepperengngi tauwe, masolirengngi nangnge iyaro sapingnge na Pajeroe. Masoli, Pak, sapingnge, allinna sapingnge na Pajeroe. Magi, Pak, wakkada masoli allinna nangnge sapingnge na oto Pajeroe. Iye ko oto Pajero, Pak, na DP ta 50 juta. Siaga, Pak, nangnge angsuranna talenna, anu, tassulengnge, ta 12 juta, Pak, angsuranna suleng. Jadi orang mampu membeli Pajero, dia cicil 1 bulan 12 juta, na angkatna nangnge sapingnge, Pak, 2 mi juta 300. Sitaung iro, iye suleng, Pak, Pajeroe. Iye ko ikessi, Pak, Pajeroe siaga allinna 570 juta. Jadi, iye ko icicili ta 12 juta suleng. Masa tulle cicili Pajeroe 12 juta, tawaja tassuleng, de tulle makkaroba cica sitaung. Badi? Iye tona, Pak, mega tauwe nakenna, nawanti-wanti Nabitta, mega tau melli Pajero, mega tau mampu melli kendaraan masoli, tapi de nakkaroba, masoli inangnge sapingnge na Pajeroe. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. 19 lewat 10. Terakhir, tomatoakku yang kena masi Puang Allah Ta'ala. Aga, Pak, keutamaanna ri tellae akkarobang? Iyatu, Pak, alebbirenna iyako to makkaroba, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, iyako to makkaroba, Bapak Ibu sekalian, iyatu denre olo-olo karobata, sininna bulu-bulunna iyaro sapingnge yakkaroba, Bapak Ibu sekalian, sikoro appalanna wiringi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka naga biasa bapak-bapak pura nangnge lampa-lampa hitungi nangnge bulu-bulunna sapingnge takkarobang. Onro eganna, Pak, appalanna. Makanya jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nanti di akhirat, iyaro olokolo karobota, Bapak Ibu sekalian, akan datang kepada orang yang pernah berkurban, loi matu memberi syafaat, mancaji saksi ku ri yolona Puang Allah Ta'ala. Aga iyaro? Mancaji saksi tanru'na, mancaji saksi bulu-bulunna, mancaji saksi darana, mancaji saksi daginna. Dia akan menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan memberikan penyaksian kepada orang-orang yang berkurban, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan, Bapak Ibu sekalian, walaupun riwayatnya lemah, engka panrita, Pak, makkada, iyatu matu olokolo karobata, dia akan menjadi kendaraan kita nanti di akhirat. Mancaji kendaraan matu ko ri akhirat, Bapak Ibu sekalian. Makanya, iyatu ko igere i olokoloe, Bapak Ibu sekalian, itu maknanya menyembelih sifat kebinatanan. Iya ko igereni karobae, Bapak Ibu sekalian, itu bettuanna tagereni sifat olokoloe ko ri lalenna atitta. Aga sifa'na olokoloe? Mabuaja, mangoa, namotani anna melo to nala. Iyanaro, Pak, melo ilegga, Bapak Ibu sekalian. Dan depa natetti darana olokoloe igere, Bapak Ibu sekalian, lettu'ni ko ri Puang Allah Ta'ala ketakwaan kita. Makkeda Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran surah Al-Hajj ayat 37, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Lan yanalallaha luhumuha wala dima'uha, walakin yanaluhu taqwa minkum." De nalettu iyetu dara, aga asenna, daging karobamu, de nalettu itu darana, yang sampai kepada Allah adalah takwamu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Depa natetti darana, Bapak Ibu sekalian, lettu dinangnge iyaro karobata ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Dan sebagai penutup, Pak, sebagai penutup, iya ko loki, Pak, mita kolo karoba, tapakanjaki kessinna bateta tangnga kolo karoba. Jumhur ulama, Pak, sepakat i panritata, iye ko engke salah siddinna iye de naessa karobata, Bapak Ibu sekalian. Jadi ada empat kriteria binatang iye de nawedding yakkaroba, Bapak Ibu sekalian. Ini jumhur ulama. Jadi hati-hati ki, Pak. Aga iyaro? Makkedai nangnge panritata, nomoro siddi, aga de nawedding yakkarobang, olokolo karoba, de nawedding yakkarobang, kriterianya, nomoro siddi, aja takkarobangngi iye ko caca i matanna. Buta suali. Jadi tita memang iro, Pak, nangnge iko loki mita olokolo, tapakanjaki tangngana matanna nangnge ero olokoloe. De na itarima, de naessa karobata, iye ko butai matanna, Bapak Ibu sekalian. Yang kedua, sakit. Jadi matanratu nangnge olokolo iyaro malasae, aga tanra-tanrana, de namelo manre. Tuli massala cadiddinna. Malasa itu, Pak. Yang ketiga, de naessa karobata, iye ko pincangngi karobae. olokolo karobata, Bapak Ibu sekalian. Depa nangnge tagerei, napincang iyaro nangnge sapingnge, Bapak Ibu sekalian. Tidak sah iya ko ipake makkaroba. Makanya, Pak, hati-hati ki iya ko tapenre inangnge sapingnge ko otoe. Mage taccipi kamme ajena napincang, de na essa karobata. Iya ko tapake makkaroba iyaro. Ah, yang keempat, madokoi tidak berlemak. Jadi engka tu sapi matanra ladde nappa itangnga buku-buku mani nangnge. Aja tapake makkaroba iyaro. Ye, kebiasa tanaika Pak Ustaz, weddiga ipake makkaroba dangnge, sapi birangnge? Makkedaka, made na de. Ih, wedding. Tapi lebih afdol jantan. Magai naseng gurutta lebih afdol jantan, yakkitaurengngi Bapak Ibu sekalian, iye ko olokolo karoba na birang ipake makkaroba, yakkitaurengngi nangnge mimmana imattampu iyaro olokolo e. Di, hati-hati, Pak. Ite batena paritata, Pak. Hati-hati, gangkanna amangngi iye ko lai tapake makkaroba. Aja nabirang nasaba magai, de nawedding ipake makkaroba iye ko iyaro denre, engka nangnge mattampu inangnge iyaro bembe yarega sapingnge, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Karena biasa ibu-ibu tanaika mata, mappangajiangnga makkada, Pak Ustaz, dega namarigaga nangnge makkaroba tauwe iye ko mattampu i benena. Engka tanaika makkoro, Pak Ustaz, dega namarigaga makkaroba tau iya ko mattampu i benena, engka nasa tau makkada, de nawedding maggere tauwe iya ko mattampu inangnge benena, mage wedding jaji mate anakna ko laleng wettanna, kadaka curita mate. Aja na nasabari mattampu beneta, de takkaroba. Akkaroba laloki, degaga, degaga, desana degaga riwayatna ero. Iya nawala ada siparingerrang Bapak Ibu sekalian, mudah-mudahan malampe maneng umurta, nadapiki yasengnge alleppereng karoba, nawiringi Puang Allah Taala dalle masagena natu makkaroba, nawiringi adisi-disingeng Puang Allah Taala untuk siruntuki sipaimeng pada lain waktu yang insya Allah Amar min kadir. Saya tutup pengajian kita, tim Armada Safari Salat Berjamaah Kabupaten Pinrang. Saya tutup dengan doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu yatawalla shalihin, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.